kali ini saya mau buka sofa seharga 2 juta. Tonton ya. Oke, kali ini kita mau buka sofa. Ini ada satu set sofa seharga 2 jutaan. Ini baru datang tadi, tak begitu mahal sih memang. Nah, ini kita mau unboxing dulu ya.
saya unboxing sofa. Nonton terus video saya, klik like, subscribe, dan share.